Tere tulemast tagasi minu kanalile. Mina olen Liisa ja täna on meil taas kord lõpuks käsil üks müsteeriumi video. Ja tänane teema, nagu te juba pealkirjast nägite, on midagi sellist, mida te olete mult aastaid palunud. Aga ma olen seda kogu edasi lükkanud, sellepärast, et Eesti paikade kohta, ükskõik mis teemal siis, on väga raske infot leida, aga mulle tundub, et ma ikkagi midagi päris põnevat olen suutnud tänaseks videoks välja otsida. Ja viimaste aastate jooksul olen ma käinud ka päris paljudes Eesti mõisades ja samuti ka Tallinna vanalinnas kummitustuuril, mis siis kõik kokku nagu ühe kombona andsid mulle lõpuks selle tõuke ikkagi see video ära teha. Kummituslugudega on ju see teema, et sa kas usud seda ja lähed ise sellesse teemasse täiega sisse või sa ei usu seda ja see on sinu jaoks täielik nonsense. Kuna mul endal on aga ka natuke mingid paranormaalsed juhtumeid olnud kunagi, siis mina usun seda ja minu jaoks on see teema täiega põnev, nii et hakkame ka kohe peale ja vaatame, mis mul õnnestus leida. Me alustame kohe ühest mõisast, kus mul on endal see suvi õnnestunud mitu korda täiesti juhuslikult ka käia ja see olustik, mis seal mõisa pargis ja mõisa hoonetes valitseb, see on lihtsalt nagu nii ajastud ruu ja täiesti maagiline. Kohe, kui sa selle mõisa valdustesse sisse jõuad, saad sa aru, kui võimas tunne võis olla seal kunagi elada. Kolga mõisa on esmakordselt mainitud juba 13. sajandil ja algupäraselt kuulus ta tsistertslaste ordule. Ordu on benediktlastest ehk benediktiinidest alguse saanud katolik ordu. Ordust on pärit umbes 850 pühakut. Nende ordu põhieesmärk on koondada enda alla mungad, kes elavad ainult enda kätetööst. 1581. aastal kinkis Rootsi kuningas Johan III mõisa kuulsele Rootsi väejuhile Jakob de la Gardile. Ja sealt edasi sai mõisa pikaaegseks omanikuks Stenbockide suguvõsa, kelle kätte jäi mõis kuni võõrandamiseni 20. sajandil. Kolga mõisas koha peal kuuldes neid kummituslugusid, ma läksin sellesse teemasse ise nii sisse, sest kui sa seisad keset seda hiiglaslikku mõisa, mille interiör on puhtalt 18. sajandist ja ta on küll oma seda algselt hiilgust kaotamas, aga seda enam on ta nii võimas seal koha peal ja siis sa mõistad, et need kummituslood peavad olema tõesed, sest et seal mõisas on toimunud nii mõndagi. Mõisas ringi uitevad kummitused pakkusid elamusi juba 19. sajandil mõisas elanud Stenbockide perele ja ümbruskonnas elanud talupoegadele. Üks kuulsamaid kummituslugusid Kolga mõisast on punapäisest nõiast, kes ei salli mehi. Nõid pidavad öösiti mehi hammustamas käima ja see, kes on saanud hammustada, sureb täpselt aasta pärast. Eesti folklorist Liis Reha on leidnud ka ligi 80 aasta taguse usutluse mõisast teenijannana töötanud Julie Mickenbergi poolt, kes meenutas mõisaprouat kui üht väga kurja naist. Kui mõisaproua surema hakkas, käsutas ta oma akna alla orjad, kelle piinlemisi meeldis talle oma lõpuks lihtsalt pealt vaadata. Peale mõisaproua surma nägi Julie tema vaimu ja järgnes sellele kolmanda korruse mõisatiiba, kuhu kedagi ei lubatud. Kuna Julie sai proua toa endale, ilmutas mõiseproua end pidemalt magamistoa kardinate taga, kust paistsid vaid tema valged siidist kingad. Järgmise põneva paigana võtame ette Piiumetsa mõisa, mis rajati juba 1623. aastal ja üks tema esimesi omanike oli Otto von Ükskül. Peale Ükskülli on mõisal olnud ka omajagu omanike ja 20. sajandi alguses valmis talle ka uus peahoone. Nimelt ehitati uus hoone Saksamaalt pärit Heimat stiilis. Heimat stiil on 19. sajandi lõpul välja kujunenud uus arhitektuuristiil, mis kasutas väliskujunduses palju tornikesi ja viilkatuseid. Piiumetsa mõisa peahoone esimene korrus ehitati kivist ja teine puidus, mis tundub olevat ka Heimat stiilile tihti peale iseloomulik joon. Hiljem on mõis jaotatud ka korteriteks, et majutada kolhoosi töötajaid ja olla keskuse kolhoosi pidude majutajaks. 2016. aastal tabas mõisa paraku aga põleng ja kogu puidust osa hävis. Kui ma nüüd Piiumetsa mõisa kohta uurisin, siis inimeste jagatud tugusid tuli internetist välja päris mitmeid. Küll on seal kuuldud mõminaid ja kahtlaseid valgussähvatusi nähtud, aga millest see siis kõik alguse on ometi saanud? Räägitakse, et kord olevat jäänud üks mõisasulane neiuga kapis paruni härrale vahele ja see ajas mõisniku muidugi maru vihaseks.
Mõisahärra lasi patustajatel pead maha võtta, mis järel kuulis paruni härra öösiti neiu toast pidevat nuttu. Parun võttis julguse kokku ja avas ukse, mis järel nägi ta pikas sinises kleedis neiut akna pole hõljumas ja nuuksumas. Kuna parun oli aga julm mees, kes ajas oma eluajal sulaste raske tööga hunniku raha kokku, ei ole ka tema peale oma surma veel rahu saanud, mis tõttu on kuuldud mõisakeldrites raha kõlinat. Tänase viimase põneva paigana võtame ette Hiiumaal asuva Suure Mõisa lossi. Mõisa asutamise aeg ei ole teada, aga üks esimesi mainimisi on aastast 1519. Lossil on väga põnev ja pikk ajalugu ja huvitaval kombel on pikalt mõis olnud Telagardi ja Stenbockide käes, just nagu Kolga mõiski. Mõisale kuulunud maa-ala oli erakordselt suur ja tänapäeval hõlmaks see lausa 44 Hiiumaa küla. Mõisal oli mitmekümneid lisahooneid ja võimas mõisapark, mis on ka tänasel päeval täielik vaatamisväärsus. Kui praegu saab mõisas korraldada üritusi ja igapäevaselt toimib seal kool, on mõis mitmese aasta jooksul olnud pigem siiski eluruumidena kasutusel ja kummituslikke lugusid on seal igasuguseid. Üks põnevamaid pärineb juba 18. sajandist, kui Stenbockid mõisas elades pühaleppa kirikõpetajale kurtmas käisid, et keegi nende majas muud kui kummitab. Lõpuks kurdeti, et vanakurat olevat juba igal ööl mõisas kohal ja muud kui kolistab. Kirikuõpetaja tuli mõisa ja viskas end ühele lamamisasemele pikali. Poolitas ühe puidust õuna ja asetas ühe poole õunast enda rinnule ja teise lauale. Vanakuradi kohalolust teavitas asjaolu, et puidust õun lendas suure kaarega kokku tagasi. Kirikuõpetaja tegi iga ukse peale kolm risti, luges iga akne peal 7 korda isse meie palvet ja lõpuks kummitus enam majja ei pääsenud. Hiljem on ka juba tänapäevase kooli õpetajad ja direktor igasugustest kummituslikest kuuldustest rääkinud, aga kohalikud teavad rääkida, et nüüd on lossis ainult heatahtlikud vaimud. Põhielanikuks pidi olema kapten Malm, kes on eriti aktiivne sügiskuudel ja redutab enamasti keldrikorrusel. Kapten Malm heitis hinge paruni käe läbi mõisa kabinetis, sest parun süüdistas teda oma laeva Brig Moriani kasutamises isikliku kasu saamise eesmärgil. Räägitakse, et keldrist koostub pidevalt hobuste kabjaplaginat ja nähtud on isegi hobuse kujutust seina sisse hüppamas ja haihtumas. Hobuse vaimud tunduvad Suure Mõisas üldse üsna aktiivselt olema, sest et kabjaplaginat on korduvalt kuuldud ka mujal mõisa aladelt. Suure Mõisa lossis kunagi elanud Helle on rääkinud mitmeid põnevaid lugusid, mis ka tema algselt tugeva närvi lõpuks pisut värisema võtsid. Aastaid tagasi olla aastavahetuse peol kuuldud jooksusamme ja seintel koputusi. Algselt tegi Hellele teiste ehmatus nalja, aga kui saali ukselink järsku allavajus juks lahti läks, tõusid ka tema kõik ihukarvad püsti. Tänaseks tõmbamegi aga siin kohal kummitavate mõisade teema kokku ja 100% kindlalt võin öelda, et Eestis on kummitusmõisasid kindlasti väga palju, sellepärast et mõisade hiilgajal oli Eestis kokku liigi 1245 mõisa. Andke mulle siis kindlasti kommentaarides teada, et kuidas teile see teema tundus ja kas ma võiksin Eesti kummituslike paikade kohta midagi veel pisut uurida. Tänaseks ongi aga siin kohal minu poolt kõik. Aitäh, et vaatasid ja näeme varsti jälle järgmises videos.